Hello, Menacman. Channel Dini Paper Tomato, Channel Pisca, Jonia Picking at Pepare, Pelusi in my chair, registered my request to 15 option ban, Alo Peter Kere, deep on the Adan Peter keeps the blue pippin diameter to my debium alo, a daisy location of Pepsi Papi Matipati, Pelusi in our official team and lecture time, my Pelu Etipian and Lotamless to my Alon Dibiuma, step and television of Pepsi Papi Matipare, Edward must say registered Peter keeps the official team of Machine request to be to be team at the request to be team. Link को चुनाव check copy पूरे पामे ए link चला चुनाव डी Facebook team ने लाइक चेक है ना Facebook team पे करना चुनाव डी provide लो पीले link के टैग चुनाव चुनाव डी link अंत से नी माप पेज लो भी चुनाव तोड़े पामे अगर पेज लो भी तो ऐसे चुनाव डी पोंदा पोला के भी चुनाव डी मतलब चिप चेक पेज को चुनाव तो check यू भी तो है पामे ऐसा चुनाव पेज का check डी में sport चौथ के टैग चुनाव डी में sport चौथ चुनाव तो check शार्प भी तोड़े पामे Okay, channel sport chow to episode channel use the channel to channel bame. Pilusin channel I am not sure which was pilusin channel to check with me. Channel depiction alon CCG ma depiction content banya alon peta my content at the level 10 at the channel to use the channel to check with me. Take a channel page must see and sign up at the video and I'm branded in the peta video and banya so in the channel use the check navy my channel chip issue channel to check provide with bame. Channel case model I am not sure which was pilusin channel to check with me. Science of the pollution that Facebook team reviewed 100% yet of heavy. Dinia cannot canal sign on, not saying from successfully okay, to Chennai. Okay, to not debone and the heavy solution, to know the Facebook team and lecture time of Yabame. I could now buy update to show my solution to show business solution delivery. Jonia Picking Yabi registered the heavy the DNA automated the reverse computing of your pay doctor to show some enable here to show my solution delivery minute to the carbon. Okay, this step be the heavy solution, not the Facebook team and lecture time which not the simple question out the Chennai Matama Molution. I could not know the request reviewing and August Sunday which not the Ganat time of Pobima Lake want to the end shades of them at the man. Question out to Chennai Levan, the Chennai visitor Kidney UK so such an Chetolevami, Tajara, a charter of such an the lecture time of fishing up without the Pitama, they must complete so much and not the Catavare. Okay, the man, Kidney UK such on the Chennai Vitolevami. Okay, Pilushin, the patient on the Chay you at the most what charter chart, the man SPO at the sport charter chart on the Chay Utome. Pilushin on the usually the Chennai also seen down by the Wada. Fish issues which are the Chennai Vitome. Pilusin channel in Yama, a field team Sada, Tichale provide Lubitoya from A Sada, Yid Habitat Shida to Mutana, Yid Habitat and Kari Topiame. Nonima Yivitara of Siniciate, not taking a fish and it should have a fish and it's also not the and you Chiba, the and it's not a check copy Kulame. Pilusin Diniali Mutana, check fish Lubitelevame. Okay, General Alum. Hello, Peter Heavy solution that you know, the user to check copy Vitolapame. General Dinia to Kujan of your channel, the Facebook team and lecture time if the channel request the beauty if the channel Facebook account and the team that was that piano. Pilusin channel the solution admin amateur to check you with tape matter the user to check copy Kubima, the Facebook team and lecture time Yarawana. Okay. PV solution, you know, channel the user to check screenshots where Pame, at the tap at the matter check all Pame. Okay, channel screenshot solo Peter Heavy solution, channel the name at the chatty. At this as screenshot so such an attention with government. The channel in my video lobby tell a yaravana, channel screenshot when at the chatome, military open element. Okay, channel in my window heavy solution, channel my phone number who jack here. The phone number channel, let's sit on the phone number channel, let's sit on the phone number channel, Yabitolevame. Okay, channel my phone number yet heavy solution, channel my Gmail yet heavy solution on my start chat channel to Chenny Vitolevame. That are all on the Shinshi channel, lecture 10 of Peter one. Normal object case my solution, the lecture 10 of the channel hit Loviton of Aravana. Canal is some channel my only limit to my contact him as we do a pure Havana to my road infinity. Okay, deals such around many a day of such an lecture time of fishing with a chapter on Mas Alan to appear to the general content of Banjare, they were saying necessarily net pretty much an to through Pecane, respond pen and check loop at the loping Masuma through general pure Bona. Okay, I could kiss the Timothy sound like Bame. There is such another schedule to me.
အခုဒီဥစ္စာတစ်ချက်ထည့်ပြီးဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော် case မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီဥစ္စာလေးကျွန်တော်တစ်ချက် copy ပို့ပြီးမှ paste လုပ်ပြီးထည့်တော့ရပါမယ်ကျွန်တော်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ကိုယ့်ကို AC လုပ်ပြီးတော့ရတာပေါ့နော် automatic message only support ဒါကြောင့် automatic လာတဲ့ message ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီမှာတစ်ချက်ဖြစ်တဲ့ issue နဲ့ပတ်သက်ပြီးကျွန်တော်တစ်ချက် send လုပ်ပြီးတော့လိုက်ပါမယ်ဒီပုံစံအတိုင်းပါပဲကျွန်တော် send လုပ်ပြီးတော့မယ်သူတို့ဘက်က question လုပ်ပြီးလာမယ်အဲ့ဒီ question လေးကျွန်တော်ဖြေတော့မယ်ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော် page ရဲ့ ID ကျွန်တော်ထည့်ပေးရမယ်ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီအခုနောက်တော့ဒီဥစ္စာလေးပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီဥစ္စာလေးကျွန်တော် request view ပို့လို့မရတဲ့ option လေးကိုကျွန်တော်တစ်ချက် screenshot ရိုက်ပြီးမှကျွန်တော်ဒီမှာ attach လုပ်ပြီးထည့်ပေးရမယ် okay ဒီမှာဆိုရင်သူတို့ဘက်ကနဲ့ contact ဖြစ်ပြီးလာမယ် explain anything ပေါ့နော် okay ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီမှာပို့ပြီးထားပါတော့ explain ပါနော်ပြောတယ် will be sent when we next available respond trying to chat အခုသူတို့ဘက်ကနည်းနည်း busy ဖြစ်နေတဲ့ခဏလေးစောင့်ခိုင်းထားတာပေါ့နော်ကျွန်တော်ခဏလေးစောင့်တော့မယ်ဒီပုံစံအတိုင်းပဲကျွန်တော် lecture time မှာဖြည့်ရှင်းသွားရပါတယ်ပေါ့နော်ဒီနောက်တနည်းနဲ့တော့ရှိတဲ့အတိုင်းပဲနောက်တနည်းနဲ့ကျွန်တော်အရှိဗီဒီယိုမှာကျွန်တော်တင်ပေးထားတယ်ကျွန်တော် channel ကျွန်တော် page မှာတစ်ချက်တော့ရှင်းနိုင်ပါတယ်ကျွန်တော် okay ဒီဥစ္စာတော့အဓိကကျွန်တော်ဒီ request လေးတင်မှာ lecture time မှာထိုင်နေကျွန်တော်ပြောပြပေးတာဖြစ်ပါတော့ okay ဒီနေ့ဒီပုံဒီလောက်ပဲအားလုံးကျွန်တော်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဒီဥစ္စာ lecture time ကိုပြီးတော့ခင်ကျွန်တော်တစ်ချက် screenshot လေးနဲ့ဒီဗီဒီယိုကျွန်တော် attach လုပ်ပြီးကျွန်တော်ရေးတော့ပေးပါမယ် okay hello ခင်ဗျာအခုနကတော့ကျွန်တော်ဗီဒီယိုနဲ့ skip လုပ်ပြီးသွားလိုက်တော့ပါနော်ဒီ lecture time ကိုထိုင်နေကျွန်တော်အခုကျွန်တော်ဒီမှာဒီ Facebook team နဲ့ lecture time ကိုပြီးတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်အားလုံးဗီဒီယိုတော့ကျွန်တော်ပြောပြပေးမှာပေါ့နော်အခုနကတော့ဒီ Facebook team ဘက်ကနဲ့ဒီနည်းနည်းကြာနေပေါ့နော်သူတို့ဘက်ကနည်းနည်း busy ဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်ပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီမှာ9မိနစ်6မိနစ်ဆောင်လိုက်တဲ့ချိန်မှာသူကတစ်စနစ်ပြန်ကျွန်တော် contact လုပ်ပြီးလာတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်ဒီဘက်ကနဲ့အားလုံးဒီပုံစံစာပို့လိုက်တယ်ပေါ့နော်ဒါကြောင့်တယောက်နည်းနည်းလေးဘယ်လိုကွဲပြားမှုရှိမှာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒီအားလုံးအဆင်ပြေပါပဲဒီ Facebook team ဘက်ကနဲ့စာပို့လာတော့စာဟုတ်လားမဟုတ်လားသူတို့ပြောတယ် yes yes no ဆိုတော့အဲ့ဒါလေးပဲနေပြီးသွားရုံပဲပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီကိုပို့လိုက်တယ်ပြီးလို့ရှိရင်သူတို့ဘက်ကလုံးဝဒီဥစ္စာကိုဘယ်လိုဖြစ်တယ်ဘာဖြစ်တယ်ပေါ့လုံးဝအရေးကြီးတဲ့ကိစ္စဘာညာဆိုပြီးသူတို့ဘက်ကအားလုံး check လုပ်ပြီးတယ်ပြီးရင်ကျွန်တော် screenshot attach ပို့မယ်ကျွန်တော်ဒီစကားပြောပေါ့နော်တကယ်လို့ကျွန်တော်တို့ကဒီ Facebook team နဲ့ပို့လာတဲ့အင်္ဂလိပ်စာကိုကျွန်တော်ဖတ်ရအခက်အခဲဖြစ်တဲ့ဘာညာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီလို right click တစ်ချက်ထောက်ပြီးကျွန်တော်ဒီမှာ translate ညင်မှာဆိုပြီးရှိရပါတော့ကျွန်တော်ဒီမှာ translate ညင်မှာလုပ်ပြီးသွားပါကျွန်တော်စာပို့တဲ့ခါမှာအင်္ဂလိပ်စာနဲ့ရေးပြီးပို့ပါခင်အခြားစာနဲ့ရေးပြီးပို့လို့တော့အဆင်လုံးမပြေဘူးခင်ဗျာနော်ဟုတ်ပြီကျွန်တော်ဒီမှာအားလုံးပမာဏနဲ့ဖတ်တော့ရအားလုံးပမာဏနဲ့ဖတ်တော့ရကျွန်တော်လည်းအားလုံးသူတို့ရောပြောပြတာပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီမှာဆိုဒီမူဝါဒဖြောပြတာတေချာမတူဘာညာဆိုအားလုံးသူပြောသူတို့ဖက်ကနဲ့ကျွန်တော်ဒီ link လေးပို့ပြလာမယ် link လေးနဲ့ကျွန်တော်ဒီ affiliate ကို link လေးဘာညာချပြီးကျွန်တော်ဖက်ကနဲ့ဒီ affiliate ကျွန်တော်တော်ပြီးပို့လိုက်တယ်အားလုံးလုတ်လိုက်တယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော် affiliate ဘာညာအားလုံးပို့ပြီးအားလုံးလုတ်တဲ့ချိန်ကျွန်တော်နည်းနည်း authorization သူတို့ဖက်ကကျွန်တော်တို့စကားတွေကောင်းအောင်ပြောလာတာပေါ့နော်ဒီဥစ္စာနဲ့ပတ်သက်ပြီးအဆင်ပြေအောင်သူတို့လုပ်ပြီးမဲ့ဘာညာဆိုပြီးပြောလာတယ်ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီဖုန်းတစ်ချက်ချင်းလို့ဆိုသူတို့ဘက်ကနဲ့ကျွန်တော်ဥစ္စာကို action part ကူမှမတွေ့တဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ process လုပ်ဖို့လုပ်နေအတိုင်းပုံမှန်လေးလုပ်တော့ပြီးမယ်ဒါပေမဲ့သူကပြောတယ်နည်းနည်းတော့ကြာမှာပေါ့နော်နည်းနည်းကြာမှာဆိုတော့ဒီတစ်ဖက်အတွင်းရမှာပေါ့နော်သူပြောတဲ့ပုံအရဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ process ဖြည်းဖြည်းချင်းသူသွားလာမှာကျွန်တော်ဒီမှာ review and process will be made that not on ဘယ်လိုပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီအားလုံး system နဲ့တွားတဲ့အတွက်ကျွန်တော်အစင်းလိုက်တွားတဲ့အတွက်ကျွန်တော်ဒီနည်းနည်းတော့ကြာမှာဆိုတော့အစနဲ့ပြတဲ့သူကျွန်တော်ပြော okay ကျွန်တော်အဲ့ဒါကျွန်တော်လက်ခံနေဆိုပြီးကျွန်တော်ပြောပြီးမှကျွန်တော်ဒီမှာသူတို့ friend စာပို့လိုက်ရှိမှကျွန်တော်ဒီမှာအားလုံးဒီ break up လုပ်လိုက်တယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီစာလေးရော okay ဒီပုံစံအတိုင်းပဲ lecture time တော့လိုက်ပါကျွန်တော်ဒီ lecture time နဲ့ hit လုပ်ပြီးတော့တဲ့ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီ lecture time နဲ့ခါတည်းကြာရင်နည်းနည်းလေးကြာတဲ့ဥစ္စာမျိုးရှိရပါတော့ okay အားလုံးနားလဲသဘောပေါက်လို့ကျွန်တော်ထင်ပါတယ်တကယ်လို့လူချင်းမင်းတွေ patient ဖြစ်တဲ့ account မှာဖြစ်တဲ့အဲ့ဒါတခုတက်တော့ခဲ့တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီအပေါ် Viber နံပါတ်တစ်စင်းကျွန်တော်တို့ Viber မှာ contact လုပ်မှမြင်ဖို့နိုင်ပါတယ်အားလုံးကျွန်တော်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်